Amar naam We Zinthong, ex Dobashi, Sangmatong village. Ami la naam Asura, Shamator village GB. Sir, ami naam tu Chunglikim, Shamator village. Amar naam Kyutang Mong, Shamator Village Council Secretary. Ami laga naam P Zinthong, ex VCC, Shamator. Amar laga Keongtse, GB, Sangmatong village. Okay, my name is L Thongsangke, VCC, Shamator village. Apni khan sob ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Ami khan laga channel Nagaland TV pra 4 days ago itu Yimkhiung jati khan logote buhi na itu Shamator mati opor te kotha pak kurishe. Aji Nagaland TV yate Kiphire te ahi kena yate Shamator Village Council takhan logote yate buhi na ase. Aro ami khan jani ase poila tu hoile tu written script nai. Itu homoi te ami khan yate village elders khan logote ahi kena takhan laga side, takhan laga history, takhan laga point of view itu hunibole ahishe. To abi ami khan itu conversation tu jai kena itu takhan la side pra itu truth aro takhan la history tu jani lobo ami khan. Poila tu hoile tu itu Yimkhiung jati khan pra takhan koishe ki in order to establish this Shamator village, takhan pra itu mati tu hoile tu donate kurishe aro takhan pra permit kurishe kurina janai dishe. To apni khan tate ki kobole mon ase? Sir, etu ami kobo. Shivongra HGB Yinsoba pra koa tu Khuban Yoibu aro Khuban Sangubo. Yoibu Khuban laga bacha tu etu ase de. Aro Khuban Sangubo koa tu ami ase. To amar duijin baba Khuban pra ahi kena takhan ke ama khan bosti banabole mangise koa tu ekdom misha. Kile ama khan bosti bana time te takhan bosti tu nai. Shivongra bosti tu nai. Aro takhan pra ahi kena ama khan pra takhan ki mangise koa tu malik pra kina jai kena dosa manu ki mangibo? Amar mati ase, kun ki manga nai, amar ma baba khan pra itu amar mati di amar thakibo koina amar khushi pra kun ki namangi kena banaise, aro takhan pra ahi kena aro bi land tax khai thakise koa tu ama khan tu malik logo kun pra ahi kena tax tu mangibo? Amar mati ase, kun tax mangibole bi aha nai. Khuban aro Khuban tar duijin mangise kobo, itu ekdom misha ase. Tax dishe koa bi ekdom 100% itu misha koise. Shivongra gaonbura pra. Itu pra ama khan tu manu ke dia manu ase. Itu jaga te apni khan thakibi, thakibi koi kena dia manu ase. Nohole ama khan tu manu ki manga manu nahoi. Itu pra itia bi ama khan mati di bohi ase. Itia bi itu karne takhan pra kiba ama khan pra ena koi kena, itu kiba mon khushi na kole ama khan customary law ase, itu pra kusum khabo koi kena ami tu itu Shamator town, Shamator mati tu amar mati ase, itu pra itu laga Yinsoba pra koa aji apni khan ki clear ama khan history koi ase. Itu Sangphur village khan pra takhan pra koishe ki itu Shamator village itu establish kura time te takhan pra itu bosti tu protect kurina ahishe in order to prevent from external forces. To itu la opor te apni khan ki kobo mon ase? Itu Roem gaonbura pra koa tu ekdom misha koishe itu. Tai khan police na NIP ki tolop khai kene 1 sal ama khan ki duty kuri thakise. Ekdom misha koishe tai. To itu laga kotha tu Shamator Village Council, Sangphur Village Council, Zone Council thaki kene itu kotha kuri kene itu misha ase de hoi kene fasla kuri loise. Itu tai koa tu ekdom misha koishe. Itu ama khan naloi hoi kene jani di ase. Ami ekta apni ke hudibo mon ja tu, itu Shamator Town Administrative Headquarter itu establish kuribole kunba itu mati tu donate kura laga ase? Itu town khulibo karne itu government pra mangise, ama khan pra free pra dise, itu Land Commission bi lua nai, town khulibo karne tu ama khan free di ase de koi kena ami Sangmatong village manu para town khulibole ama khan para free di kena khulibole dise. 1954 te government para hudise dibi koi kena tu ama khan 1955 te acha etia tu khulibo pare di ase de koi kena ama khan Sangmatong village para mati tu di kena etu town tu khulibole dise. Jodi etu age te enka jai kena aro bi etu mati laga problem tu enka jai thakile tu apni khan bi etu problem tu kinika solve kuribole bhabi jai ase? Etu Shibungar HGB Yinsoba para koa tu ekdum misha koi kena ase. Shibungar na thaka time te Shamator village tu age khuli kena bohi ase. Tai khan logo kinika bosti khuli bole permission mangibo? Aro tai khan para bosti nam mati dise koi. Bosti nam matia tu kher na thaka time te ghor tu khuri para hi eneka kura nimite ami khan Sangmatong bole matise de. Kinika dusra para ahi kena bosti nam mati dibo? Matia, Sangmatong matia jaga tu amar ghor ase. To etia December 2021 te hi Yinsoba koa tu iman century jai kena etia hi huni ase de. Ekdum misha ase. Huni bole bi thik nai etu. Aro Sangphur para ami khan duty kurise 1 sal koa tu dorma nai. Kile nijor kam nakuri kena dusra bosti te 1 sal duty kuribo? Etu misha ase. Ami khan logo tai khan piche ahise, ami khan logo tu mati mangi kena mati tu kheti kuribole tu dise de. Eni free of cost, eni dam lua nai kheti karne. Aro etu Shamator village logo mati manga tu osor khan ase de bishi. Ami khan dise, eku bi lua nai, eni free dise. Kintu etu nohoi, eneka koile, ami khan tu Jisur nam te khosam para hi etu solve kuribole naparile, Isor nam te khosami ami khan decision kuribo bole ami khata kuri kena koi ase. Nagaland TV yate Kiphire district te ahi kena tai khan laga side la clarification aro tai khan laga poila laga history tai khan kinika thaki ahishe etu apni ami khan ke janai dishe aro apni khan bi dikhi luishe aro apni khan bi huni luishe. Ami khan eneka news update kuri thakibo, sai thakibi Nagaland TV, sob manu laga awaz. This is Kamidon Nongti with my camera journalist Chua Jinglong.